Shalom. Shalom. Dihamu amanami nanami yanakon nami remaja doho ndapu subulung nama doho te pertengangan di bagas joron suak songoni nadong madohoti pertengangan non di bagas tabe marhite-hite channel YouTube HKBP Depok Sada horas ma dihita saluhutna Horas. Tapahohom ma tapukama partangangat tadi borginon tapuji matuhata marhite-hite buku edde nomor 574 ayat sere dohot ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tondi perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Say ingot ma ali Jahuba akkadenggan basam dohot asini roham ay siyan narubi duakai asa unang marsurak-surak akka musukku midaau ale de batakku marhaposat hodoau sayunang pailaau haleluya martang yang mahita ale amanami na di benua gijang disuruh anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion asa disegai akaulaun ni sibolisi say padungo mahami marhite-hite to dimna badiai asa unang tarpodom hami di bagasat dosa alaya samonang hami saharo di ujung jala mardame hami saliling di tanoon baima sahat hami tuang uluan nasura suda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marhite-hite. Tabege mahatani debata turpuk di pertangyangan di Bornginon ima natar surat di sada Musa biddu 15 mamuka sian ayat sada satu ayat onom sada Musa 15 mamuka sian ayat sada satu ayat onom tajahama marsikat soring
baga-baga ni debata tu si Abram. Dung salpu akka jamita odeng Roma hatani jahuba tu si Abraham marhite-hite alatan nin nama. Unak ko mabiar ale Abram au do lebu-lebum upam mas sebalga. Akubni ninna si Abram di dangadong pinoparhu delehoko jala ida anak nasorang di bagasa jabuku nama si Teanau. Dungi ditogihot Tuhani ibana ruar tu balian jalaninna ua tailihon madop pak langiti jala bilangi akka bitang molo habilang ako akai dungi di dokma musetu ibana songonima pinoparmu sugut. Ima sahatna martua doak kana tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Asiniro hamadihamu do dame sia debata mata do anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Horas madihamu sudina tarlumobi dihamu akamanami do inanami natongo peuti hutot pertanyangata apala di bagasa bornginon siap bagas do kenganan nama ragam tapi peuti hutma trupuk jamita di pertanyaan bornginon tersurat di surat pengosang natinongos ni Apostel Paulus madapoton huria Filipi bidutolu mamukasian ayat 10 rodi ayat 20 sada songono mahatana takasma tapayutihut si parangehonon dona hinirim rap sitiruau mahamu alikadongan jala pamanat tamuma akan namar parange songo kami sitiruam muna. Ai songo nong jujut hudok tuhamu. Jalanggon waing. Mardongan ilu do hudok.
torop do marpangalaho gabi musu ni silang ni Kristus. Hamaguan do ujung nasida. Butuhan nasida do di pardebata. Si haila hononda dihasangapon. Akka naditano oddo. Akka naditano on di parrohahon. Ay di banua gijang do sa bulota. Sianido tapay maima si Panguluhita Tuhan Yesus Kristus si. Paubaon na do dagik tanaliaon. Gabi do so daging na nasangapi. Hobar tu hagugon ay tarparatuduk sa do saluhut tu ibana. Ido anggo sahatna. Ruas ni hurian itu hatan lah hinaholongan di bagasa Kristus Yesus. Nunga rak mangatusi rak maboto hita sita-sita ni hajol pau secara khusus dialak bata adok tolu ima hamoraon hagabion hasangapon. Natolu sita-sitai tabereng marpamusata do itu akan narikot na di portibion. Jala sita-sitai hira tarbuan-buan doi naktu praktek ngolu parugamaon. Alana menurut jolma lang naringgas martangyang na terpasu-pasu ima namora, na terpasu-pasu ima nagabi, na terpasu-pasu ima nasangap. HP bolo tabereng di etong-etong asugariadong ahli ekonomi, berapa persen orang kaya di dunia dibandingkan orang yang kurang kaya atau bahkan yang miskin. Idora piramidana ubal gado ditoru garis ni masyarakat na di bawah garis kemiskinan, baru na miskin, na sedang nukoni apala saotik do na termasuk orang kaya. Maka bila konsepnya adalah kekayaan, konsepnya adalah keturunan yang banyak, konsepnya adalah kekuasaan, dan juga yaitu penghormatan kepada kita yang menjadi kesimpulan daripada berkat, maka sangat sedikit orang yang diberkati. Alam itu yang dipayangok si Paulus. Akahurian along di Filipi, nakdotitan waik saluhutna, asa unak kolang na ditano ota parwahon. Supaya motivasi kita mengikut Yesus bukan hanya untuk mengharapkan roti saja. Supaya motivasi kita mengikut Yesus bukan supaya dipandang hormat oleh orang lain karena kita dianggap orang yang rajin beribadah. Atau istilah bahasa Indonesia sekarang, orang yang soleh, yang saleh, soleha. Asa adong status sosial di masyarakat, dan ira tujuata laho bolo olo hita marsaor tu debata. Karena bila itu konsep pandangan kita, maka nadong disod di tabereng ma gabe marpangalako kita gabe musuh ni silang ni Kristus dolido diasa pulaluna songoni. Alaniaha butuhana di pardebata. Butuhana di pardebata. Sudah narikot asal mabutong apapun dilakukan. Ini hampir sama saja dengan surat yang mengatakan akar segala kejahatan adalah cinta akan uang. Di sada Timotius Bidu 4 ayat onomi ayat 10. Bolo butuhan di perdebata sudah alangon ni masuk mai tu golongan aro teh namang alak sa luhut na yakamang do tamina. Di biologi omnivora te harimo karnivora do pera. Hapion omnivora sudah dialang. Harimo pa dialang. Jangan lo zurbutna, boy do gabe jolma masuk isi, dongan na jolma pe, boy do di alang, ala di pardebata butuhana. Alali hamu kamalami do inanami, bolo ido muse fokus na nakikolang narikot di portibion, si haila honoto dihasangapon. Itu sudah terjadi saat ini. Dang pola may labi jolma be, magulahon akan nagiduk, dan itu dianggap soal yang lumrah saja dan yang biasa saja. Akan ditano on di parrohahon.
Alani do hamu kamanami do inanami na yang diajari kita bolo nakok kita tu ayat 10 tolui di dok songonon bukan lagi status-status dunia yang dicari oleh Paulus. Dang be asa sangap ibana asa gabi olo apostel, dang be sia keturunan Yahudi do mana sedia do ibana. Ahalo di dok dia saplopati huhalupa hom na dipudikku huyahi kana dijolo do pak padangi do hupus-pus dopa upah hamonangan na siya pajuwon ni debatasi yang gijang di bagasan Kristus Jesusi. Boloholan na ditanon do taparrohahon ura-ura mahita tersinggung. So naso di parsangapi do bah. Kita akan jatuh kepada budaya existing. Alai bolo do pak silang ni Kristus do taparrohahon. Naksopola dipandang jol manasing iba tang riko di ibay alanyaha. Huswadahom madiriku. Dopak padangi do hupus-pus lakaku. Dopak upa hamonangan nasian banua gijangi. Berangkat siap perenungan non. Atek na ala songonido ra praktek ngulunya kajol mana marugama nuaeng. Asal murah tersinggung sian naso marugama. Mudah-mudahan salah mengamati. Orang yang beragama lebih gampang tersinggung. Daripada orang yang tidak rajin melakukan syariat ibadahnya. Tapi yang maholang otik dalam skop nasional penistaan agama ninna. Di skop di hita pera boido songoli. Itu hatop tersinggung. Di hurian asing ulu do masa songonengo di huriat tau dak polanian. Ala lupa sekretaris manuraton dia cara tik tinggi kurhinan kur aduina kur betahamu guari kurnei. Nah disetujui nani ngalewa sermon ninna. Alaya sotar surat muruk do anggota ni kurima dok, buasa dang ibain kurnami kurbeta hamu sadarion nina. Na lupa dok, mohon maaf makamang. Uruti hamu makur mulai do tamu akaina. Adang be, seto kamu hami di huriau. Padahal hal sederhana saja tidak tercatat di sana. Alani marhite trupuk tahun di roko si Paulus, rap siti ruau mahamu alia kadongan. Jala pamana tamuma akan amar parange songo kami siti ruam muna. Ise mamusay na next siti ruota, lobi siano bolomula kita tu Filipi 2 ayat 5. Didoko si Paulus di si songo parrohaon ni Kristus. Yesus maparrohaon muna. Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus. Asa mula kita musay tubon anak, ya halapatan na mangolu do mangingut to debata. Bolo di Filipi sadai ayat 20 sada, ay Kristus do hangulua diau jalalaba na kamatian. Di ayat 22, alai yang ko merperbue ulau kihi norhon ningolu ni dagingon ninna. Bolo di hati Indonesia diterjemahon, jika aku harus hidup itu berarti bagiku bekerja memberi buah. Maka konsep berpikirnya bukan lagi ego, bukan lagi aku, bukan lagi hanya yang di dunia, tapi konsep berpikirnya adalah Kristus dan hidup yang akan datang. Itulah orang-orang yang sudah diurapi dan yang diberkati. Si Abram diturpuk tay naki dibereng ibana, ayah hado pedo honom muharatu Tuhan, ay puno duaw. Soang be sitianok kube, nasi Damaskus sinama, inaman non naman yanaw. Daong leonok kudo di ho pasu-pasu. Ay soang dia udah dana. Bereng mabitang na di langit. So ini matorok ni pinoparmo. Secara biologis, anggosa bilang-bilang dah ngapalah saja pinopar ni si Abraham. Tetapi kemudian secara rohani, secara teologi, setiap orang yang percaya itu juga menjadi anak Abraham. Tohoma, sudena, akan naong ni padaton doh baga-baga ni debata tu si Abraham. Hamu akamanami doh inanami. Anggo salileng di portibio kita dang sikop pasu-pasu las ni roha jalota. Anggo holan nama diori las ni roha di portibio doh hita. Anggo madoko madili doh hita naro nati. Bisa hiran hola rikot dibaw depot sadon. Hola kami do naroni ninna. Maka tayo nakki kami do akadong aparhalado ay do ang sumarkurdang ro partangyangan ninna. Na do tutunuaing na roha. Sa unang maalani na markur, sa unang maalani motivasi na di tanoon, rohita
laho tu pertanyaan lau mamuji debata alai naik taingok ma asadoho do paubau ni debata dagikta na laho burukon gabe paubau na songo daging ni Kristus na sangapi. Aido dirokon di ayat 21-21. Ai di banua gijang do sa bulota sianido tapai maima si pangoluhita Tuhan Yesus Kristusi. Paubau na do dagikta na lilingon gabe doso daging na nasangapi. Hobar tu hagugon nai ay tarpartuduksa do sa luhut tu ibana. Marulak-ulak sa hujamita hodei. Ido sa say olo do piao sonari gabi padita ala na makirim do di Kristus lobi siya tanoon jala asa partoha panon di ngolu na sorasuda. Atong akahita na isono nakadamang do dainang marsihohot mahita. Nagtuhamwa kamanami do inangami akan nadibagas domo tu keputusan naung ditotopon ni pamaretata naung level 2 Jakarta nuay ngate songoni tahe songoni nak Surabaya anggota kaminggu na naing rora ala so dibatasi be nang di kareta api do dia kalan nasing nang di garejat tapi Roma hamus dina marsi beta-beta mahita asagok garejat taon jala pertanyaan ngape tuaka minggu-minggu na naing ro pukau tamba muse dibagas lau sisipe marsi beta-beta mahita asalam tutorop na hitaro dia ka pertanyaan dapat taridahom basi oli rohata marsaur doho debata dia kana paju pabuhi marhite naringgas sitaro tu pertanyaan patu pauta 2 hari seminggu ate hari Rabu dohot hari Kamis dia ka week marsada-sada mardonga tangyang say daw ma akasahit narongom di ngoluta dari say sahak ma so nairo niya kanamalo ima proses perpindahan sian posisi pandemi gabi masuk tu endemi say dengkam transisi nai gabi songo flu biasa nanon neon covidon alani say tagugu ma pasahaton daging dotodita tu debata. Hita akan ang ringgas nuay, sa unang be ulo masohot tita, alana dadaholan portibion na tahirin. Alay ngodo na sorasuda na siya debatado. Debata mana masu-masu. Amen martangyang mahita. Mauliate dihatam naong marsaringar di tunga-tunga naam yali Tuhan. Atong namangido mahami, parguguy mahami, jala patau, huhut bohali marhite tod di perbadia. Asa huboto hami mangihutoko di panggulmiton ni ngulu nami. Asa toktong hohu pardebata hami. Asa iya tung rapar pehami ali Tuhan. Toktong marsihohot tami di patik mo jala hupasangap pami guarmi. Jala iya buto nga pehami. Hupar hatopot tami siya kono pasu-pasui. Jala say patau hami marhite tol di perbadia, mamolati akan naroa siya nadenggang, asa toktong pulit kami marpangalaho, marhabadiaon dia dopan. Jala di ujung na iya roho pa 2 halihon, say doho ma daging nami nalilingon, paubaw mo to hasangapon to hatoktong oni, atok pasu-pasu masudi ruas ni huriam, na pumunwang di bagas joroon, so ngoni na payutihu pertanyaan nami siap bagas marsada-sada. Ramoti, pasu-pasu, dongani, jalabohali hami kanup. Asa toktong ali Tuhan margogo marpanidangyon. Ipanggulmiton ni ngolu si kanupari. Pasu-pasu ulaon. So ngoni nang akausaha ni ruas mo na maragam. Asa majadi akan nanyula ni tangan nasida. Tahu persaulihonon nasida akan nanyuki ni odok na li Tuhan. Halas sonon nai di parngoluan. Ramoti hami saluhut rabdo sudi ruas ni huriam. Padao sian nasa sahit. Ali jahuba upasahat kami masudi kanongan nami namar sahit. Asahona madulo madaoni nasida hisar mulak ale Tuhan tumulu sikan upari. Natoras niya manami situa karni pardidi. Sahole Tuhan na madjama pahisar o pamatang na dihatuon nai. Asa mulak tungolu si kanupari. Songoni nang keluarga ni situa karni. Dina isolasi mandiri na sida.
Songoni secara khusus, inanami situa bursi lain na pihak lope tongon di rumah sakit UI. Tuko mali Tuhan nami, majama pamatang nina nami, maritina masu-masu kaubat do si pangano sinumonda. Asabui rat do tami muse marsaur inanami. Sudia ka keluarga na pature-turehon na marsahi tipe. Saya pargugui jala pahot na sida di pakirimon. Jahuba na usobahami di bagasa Jesus. Gudang do kadongan nami na marukil na sutar pajujur kami. Gudang do kapangiduan nami na sutar pajujur dope. Nangi pele Tuhan, pasiko may, nang dinarap dope hami ang mangido tuho di tanyang pangodianon nami. Ato ngali Tuhan nami, say pahiras matod di nami, laho, paimahon, do mga lujong sa bulon ito di nami, ima Kristus Jesus yoko pami. Asiroham, jalo matangyang nami, usobaw kami, di bagasa Jesus Kristus Tuhan siyoko pami. Amen. Dorak sosahat tu tangyang pangudianon, napinasa niamang situa sigurian. Meredehita sian buku ede o 610 ayat sada. Roh aku Tuhan Yesus, sudah melukku di Tuhan Yesus, ihutonokku do Tuhan Yesus, yang moloa sumutni. Dapat saya ada maruhata martang yang mahita. Ali Tuhan Jehovah debata nami na marhabang sa di Banua Gijang. Gok puji-pujian mardongam mauliate di sobahor rohanami di borngin nasun labokom tuarupamu Tuhan. Ala dipakilalah kami do balgani holongmu, doh asin ni roham, dinamad dongani perdalanan ningulu nami saharo di bornginon. Dilehok kodo Tuhan dihami garuk merseda-seda hai pason. Diurupi horo kami ali Tuhan diulau nami di bagasa sederion. Dirikoti horo saluhu nang akana perlu di perdalanan ningulu nami. Alani Tuhan natamama kami memuji-muji guarmu na mermuliai. Ala di bata nami para si roha roho di nambang kongkomi di sudi gulmi ningulu nami. Mauliate mari subah roha nami Tuhan ali Tuhan. Ala di luas sodo pehamin waing ali Tuhan. Merpungu di bagas coromon. Nang songoni di bagas nami ganup keluarga. Imali Tuhan na paihut-ihut pertanyaan wik na pinatupan ni huriam. Nung ngataruli hami ali Tuhan di hatam na pinasahat ni na posom. Alanya ali amang perdengkan basa. Paso-paso mahatami tuganup hami na manangi hotsa. Asa gabi bohal nami ali Tuhan di perdalanan ni ngulu namion. Asa buya ali Tuhan meriaya daging to dinami. Jala sangap di ho pabahenan nami. Atong posdorohan nami di ho ali Tuhan. Nang dinaposom dinapasahat to beritam nauli di pornginon. Tuhami ruas ni huriam. Pergugui manasida liamang. Leho bisuk nasyakoy. Jala leho mali di nasida li Tuhan. Torang rohano pikira totong. Asa beritam nauli. Boy di pasahat nasida. Gabi martabak-tabak kana porsia dilia portibion. Atong posdorohan nami di huali amang perdingkan basa. Nang dibornginon rodo hami ali Tuhan tuado pamu. Pasahat terruas ni huriamon. Nang songoni perhaladom. Tuado pamu na marmuli. Asa di bagasa pangaramot yung muma Tuhan. Yanakon namin na pinalumehom mo dito nga ni keluarga nami. Ramoti manasida ali Tuhan. Di bagasa persikolas saya perbisuhi manasida. Dinalaho mangihutiho akka persyajaran na jinalun nasida siya guru nasida.
Nang songoni ali Tuhan dia kanakon nami naong tamak siya persekolahan. Dina mangalului perkarijuan na sida liamang. Tuhoro pasahaton nami totong. Asa hona patuduho perkarijuan na sida li Tuhan. Asa buhay totong marulupulok marlas ni roh kaya nakon nami. Dina mangihut-ihut asi dohot tolong inorham. Nang songonido ali Tuhan. Ya nakon nami naong talup merumah tangga. Kupasahat kami matotong tuho ali Tuhan. Asa homan na patuho jodoh di nasida. Hobar tulomo ni roham. Atong posdorohan nami di ho Tuhan. Nang songonido ruas ni huria maliamang. Dinahaguan perkarijuan alani kiadaan negara namion ima kopi sa plusia. Posdorohan nami tuho ali Tuhan dia pala ditikion. Mangido kami. Asa ho matotong na patuduho perkarijuan di ruas ni huriam na aguan karejo. Atong posdorohan nami di huali Tuhan, horo de bata pangodian nami. Nang saluhu matutu hali Tuhan akaulaon nami na pinasahamu. Ho mamasumasui, asa marhite-hite ulaon nami na pinasahamu. Boy hujalo kami tutu hali Tuhan akka asi dohot tolong iruham. Alia mang perdengkan basa. Dia palayaw basok perodo kami ali Tuhan pasahat teruas ni huriam nang songoni perhaladom na di bagasan hagalion hinorhon ni persahiton na dirawat di Jabu nang songoni na dirawat di rumah sakit. Tutanga parasyam duho pangunggopok kami Tuhan. Ala takas duho wato kami horo pangubati na sumurung. Horo de bata nami ali Tuhan na buhay mabulok ko nakaparsahito siya pamatang nasida. Mangido kami di Bornginon. Asa piutum maparsahito ni siya pamatang nasida. Asa di bagasak kahipason nasida Tuhan. Lahu marpung dito nga tungan ni keluarga ni nasida. Boy Mariaya marulupulot nasida totong memuji-muji pasangapok ko. Secara khusus ali Tuhan. Huwag kami na posom. Ima inanami si tua borusilain. Na totong do di bagasak kagaliw pamatang nasida. Mangido kami di Bornginot Tuhan. Asa asin rohama ali Tuhan. Lahu madongani nasida. Jala asa asin rohama nama blok ko persahito siya pamatang inanami. Asa boy inanami ali Tuhan. Di baga kasipason lahu mangula di tonga-tonga ni huriamon. Ali amang perdengkan basa ng terpajotor kami. Susude tuho ali Tuhan. Diak kadongan nami na di baga sa persahito ni. Alay tung takas doi ali Tuhan dia dopamu. Homa totong na mga liho dinasida hisar ni pamatang. Atong posdorohan namin di huli amang perdengkan basa. Dinongan namin ali Tuhan. Dinamarsa nasida. Hinorhon ni namarsirang nasida ali Tuhan. Disinirang ni hamatian. Imali amang perdengkan basa. Keluarga ni ama namin si tua na iborho. Nang perjulo dia lakmu labung mu ama namin. Tang terbaik tutu ali Tuhan sumalungu keluarga do ya kanakon nasida. Atong posdorohan namin di huli Tuhan. Apul-apul na sumurong na siya ko'y mamangapuli keluarga Tuhan. Asa totong ali Tuhan. Totong marningot na sida. Iya hamatiani imadalan lahu madapot toko. Asi maruham ali amang perdengkan basa. Nang disaluhut program ni huriamon. Hodo totong ali Tuhan hujoh kami. Asa merdalan saluhut na program ni huriam. Hobartu lomodo asin roham. Atong posdorohan namin di huli Tuhan. Hubing kami ali Tuhan, madok mulyati rohami tuho. Ala na kuber kami ali Tuhan, di padongan mo di negara yon. Nung alam longgar be diaka namasa. Ala ni Tuhan saya patulus ma. Saya pamago masih atong-atongan ni negara namyo Tuhan akka parsahitoni. Asabuy ali Tuhan saluhut na bangsa negara mon. Laho medalaton ulaon nami di bagasan pos ni roha. Dang mabiyar bihami ali amang lahu mangulaw sulon nami. Terlumubi ali Tuhan lahu memuji-muji pasangapok ko di bagas coromon. Unang bihatahutok kami ali Tuhan. Asa meriaya marulupulup to dinami. Jalaw tau sangap di tukar muna marmuliay. Atong posdorohan nami di ali Tuhan. Nang di pemerintah nami mulai siap pertor satu pergijang. Hupasahat kami matuhu ali Tuhan. Asa totong malion habisuho gogo. Do torang ni rohado pikiran. Asabuy mangula na sida di bagasan negara namion.
di bagasak karamion las ni rohana sakkoy. Asima rohama liang pang perdinggan basa satokin na yang mula bimahami siya tongani bagas joromon lah humadapotton bagas nami bi guhu mersada-sada tutanga para siya merupa satami lakkanami asa ho manapataro kami ali Tuhan boy merpungu dohok keluarga na hinaulongan ni rohanami nang diworongin na hulumot Tuhan nang dinamangala gugu pihami nong ali Tuhan di purman nami bi ramoti madaging dotto dinami asa boy hami di bagasak kahipason dungo di hari marsugo tali Tuhan dinallahu manguduti ak kaulon nami. Atong pos dorohan nami di ho Tuhan. Pasiko mali Tuhan di akatang yang nami na kurang fajor kami tuho. Marhites yan asin ni roham. Jalase sama salut akadu sa pangalason nami. Asa tuwang tama si tutu kami totong ali Tuhan. Dinamad jalo pasu-pasu nasyako. Jalo matang yang nami ali amang perdingkan basa. Na husok bahok kami di bagasa Jesus Kristus. Tuhan si hokot si paludayang doktor dinami mauliate mariho. Amen. Huhut tapasahat pelian na umuli tu jahuba. Marede mahita sian buku ede nomor 127. Tapasaha mapiliatan na tapapungoto di bata martang yang mahita. Ali di bata ama nami na di banwa kijam. Hodo haroran ni salukut celilon na denggan dot nasauli basa na mauliutus. Upasangat kami masyen nelom mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gebuap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon. Pati buluh karacomu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam mutadahami godang nisililom itu kami. Asalam gergir kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen rampi tamang itu di tangiang hato pantai. Aliyama nami na di benua gijang. Say pinarbadia makuaram. Say Roma haracomu. Say saut malomani roham di benua tongaos songon na di benua gijang. Leom matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiyot tu pangucunan. Palua mahami sian pangako. Ay horona punah haracaon. Duhut hakugun. Roh dia sangapon saliling nililing na. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Do tolong ni rohani de bata ama, dohot persauran ito di perbadiama, mangaramo tidok mamasu-masu hamuro di saliling-liling na. Amen. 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 Amen.
Ruas ni Tuhata lahina holonga di bagasa Kristus namar pungun waing di bagas joroon. Songoni nang diaka na mayutihu pertanyaan di bagas tu akainganan na soagwarani. Kami sudah perhalado ni hagai pede poksada. Secara khusus namar hubas di Borginon pasahaton tuhita sudena horas madihita lebatama dongan hita mengulak kaulauta saya toktong ma di pada huita sian akamara. Horas madihita sudena.